buon anno da penna di natà penna di capodanno buon anno a tutti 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 da me e mister tutti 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 Tutti, tutti Fatti la barba Mi farò anche la barba, va C'hai ragione Ma sì che c'hai ragione Fatti la barba, che sei brutto dalla morte È vero Sembra uno scappato di casa Sì, sono scappato di casa, bastardo Comunista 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 Egoidista Fascista Scrittolista Tochista Va bene, scusa, mister Pena No, no, basta Buon anno E pulire marchetta Ma non dovevo dirlo Perché se la dico io Allora si fa No, no, no Pulire spese d'oro Che ieri Guido, c'è una natura Visto che è una vergogna Vergogna Vergognati Vergognati Alluvione Colpa tua Non dovevi sparcare così Alluvione Ti faccio ta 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 La prossima volta È colpa dell'alluvione Basta Tassona alluvione Boh La tempesta di Natale È colpa di se stessa E ora Venga a pulire Faccio un'altra contro La contro tempesta E venga a pulire Parola di un finto italiano Cosa c'entrano i finti italiani Eh sì Perché adesso ci sarà La manifestazione Dei finti italiani Oh basta Con sti veri italiani Avete rotto le balle Non neanche i finti Basta Oh ma ci saranno I finti italiani Basta Basta Eh Ascoltate Il messaggio di finiranno Di Grillo Berlusconi Napolitano Fate che cassa volete Basta che ascoltate La politica Se no Tutti al mare Tutti al mare A vederle Faticare Tutti al mare Tutti al mare A vederle Faticare Tutti al mare Tutti al mare A vederle Faticare Ciao La zeri Occh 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 Occh